Hi! Hello, good morning. Maupay nga aga ka pamilya. Welcome haton pinamilya nga eristorya. Family on the air o pamilya ha kahanginan yan ang last Saturday, I mean. Ultimo nga Sabado parahan bulan han Hulyo. July 29 kita yana. Nga didit aton probinsya madalumdum lait at panahon. Kundi mabaysay lagi hap. Opay nga ni mahadlum madalumdum. Sana diri mag-uuran. Sana ti kasuna nga dahit ka siyempre udto nga dahit kahalag. Nga dahit panmayadmad hit mga sinampay. Mga binunakan niya na nga Sabado. Otro good morning. Kumusta? Kumusta ka mo dida naton mga viewers? Adi na an early birds. Pero waray pa na pahay, didi. Waray pa na pa-shout out. Di pa hira nagtatype. Ano to pag-imagine, nangangahigda. Nangangahigda yan at aton mga viewers. Wow, kaupay naman ini-enjoy it weekend. Talaga, natigo ko, nangangahigda pa kam dida. Kinikita di taton man la partner Engineer RV. Ala, updi kami niyo ha. Total, di mala kamit yung background, di makamit makakalibang good. Hintalis. Enjoy la di dahil pag lazing up. Habed. Kay yan, bad weather yan kay madalumdum maharuhagkot. Paila ginigda. Uy, ada naman gani Bayang Jennifer. Hello, Bayang Jennifer. Ato naman mga manmarati, ayra tagsa-tagsa hinmumutngan. Mapay nga aga. Mapay aton panahon niya na sakto la, diri gipasui. Kay madalumdum. Wow, Adi Cristina Francisco, haing ka. Salamathan reaction nga dahan aton. Salamathan thumbs up aton live stream video. Dominga Kirante, maupay nga aga di date lagi ako nanonood haimo. Taga Llorente ako pero ada kina ha Manila. Mauran di ate. Uy, Dominga, salamat ha. May na nagihap type na comment. Adi Dominga Kirante nga taga Llorente pero adto yan na Metro Manila. Oo, mauran-uran pa dito pag taga-egay. Sulibang ko yan na nga mga oras kangina pangani 9 expected an presidential events nga aton hikikitan. May mga importante nga lakad yan at aton presidente. Bisan nga ni pagdadatong pala kakulupti kang Malaysia state visit niya. Largoy linupad hira nga ni First Lady Liza. Ngadto ha Cebu para han inauguration han National Museum of the Philippines, Cebu. Yan na naman bubuhat hin inspeksyon it aton na presidente ngadto ha mga areas nga naiguhan Bagyo Egay. Hala daw itsyahan aerial inspection ngadto hitununhan pa. Wait, aton siguroon waadihan kanan sumat estehanon nga halaya di an schedule bangged abra magdudumarahin aerial inspection it aton presidente
Nga katapos iton, yan na mga 10:30, expected hiya nga maabot naman nga to Halawag City, Ilocos Norte. Ngan pagkaalauna imedya, yan nga halag, kadto naman Tuguegarao City, Cagayan. Posible taton presidente dito Halawag City makipag-eristorya o magpahayag, mensahe. Pwede naman nga pahiton ka pag-abot niya nga Tuguegarao City, Cagayan. So siya iton ang mga nakatalaan nga presidential coverage siya na. Mano aton presidente ragudos damait trabaho wara pahuway. Asya nga napapansin ta mga nagiging presidente. Pagkakalingkod pwesto, suga-suga nagmamature largo, madagmit pag mature. Kay suga kung taano kan yan na former President Rodrigo Duterte. Unab na hiya nga tigurang, pero nagtikatigurang pa, largo hiya. Kadada ko problema, Pilipinas. Tasan iya naman pag lugsong pwesto na, iya naging ordinary citizen. Inupay-upay, niya pangahimo na tanggalan binaba. Siring pa Didahan pangangampanya, di ba? Kagi, suhit bagits-bagits pa PBBM. Pero yan na. O sa katuig na hiya didaha pwesto. Nagpareho-pareho na hiyahan iya tatay. So, gadhiton na-reflect di dahit kahimo, at leaderes, iton bugat hit problema. Iton responsibilidad hinusa nga leader labi na national scope. Bueno, ani na naton topic texters and viewers break question of the day. Ada. Respeto o gugma? Totoo ba? Nga mas kinahanglan respeto, labaw hit gugma, hit kalalakinan? Ano ti mo hini opinion? Ano ti mo obserbasyon? Ikaw RV, ano ti mo mas importante, respeto o gugma? Hala, sharing hit opinion nga obserbasyon. Total waramahit masing mali. Tama. Sharing man lang ni respetong hit gugma, mag-upod ga dapat, di ba? Kung imo higugmaan, imo irerespeto. Bali naka-focus pakiana, nga dahit kalalakinan. Mga kalalakinan nga aton padis. So, ini nga mga mister, husband, mga seryoso na nga karelasyon. Ano't mga eksperyensya o istorya nga pwede niyo share in relation nga dahini nga love and respect when it comes to men. Singani, RV, paki-play daw didahan akin na pinaka-inspirasyon. Ginkuhaan ko hini nga aton topic yan sa ining episode didahan Relationship Matters Philippines nga FB page. Ini nga kanda Maricar Reyes ngan Richard Pon. Sige aton para masalo agpait aton baga pagbasran hitaton istorya. Yan na. Okay, how can we practice showing respect to men? Yan. Kahit tama ka, wag mong ipahiya yung lalaki o babae
sa harap ng pagkainan, in front of friends, public yung public mo siyang kinorek na, hindi nga nakikinig yan sa akin I think that is very disrespectful. Totoo yan. Alam mo, minsan nag-away kami kasi na-correct ako ni Maricar in public, napahiya ako, so nag-away kami. But yeah, sorry. tapos minsan ako naman, napahiya ako si Maricar sa harap ng sa isang staff meeting. So, nagalit din siya sa akin, nag-away din kami. Maganda yung rule na ganon. Correct in private. Kahit na mali na yung tao, yung partner mo, wag mong sabihin in public kasi napapahiya siya, yung ego niya nasasaktan. Parang gano'n. How to fix a damaged pride na isang lalaki? Hey, partlad to kay sinisiring nga teaser la ini nga dahiton whole or complete video hini nga ira topic. Pero at least na kaduganghan natin idea. Yunong hini nga irestoryahan tayo na nga para hit kalalakinan, importante talaga ira ego. Dapat bisan kun talaga nga gipipihu kita nga mali hiya, diri tahira iko-correct in public. Kay maaluhan, mapapahiya. Importante talaga ira ego. Correct right Engineer RV. Pero bisa gana mga nihikita, di ba na-mention naman dida ni Mr. Richard Pon nga napahiya daman hi Maricar didahin staff meeting. Di nulo daman syempre iya wifey. Napansin niyo pag amin dida ni Richard Pon nga napahiya-hiya kay kinorect hiya ni iya Mrs. ni Maricar. May na mabati nga iba, may nakita. Largo nagsiring hi Maricar, sorry. Importante ka naman. Labi na kita naman, kababayan ka medyo mga sensitive kita. Largo kita nahihinga uraw, ginapapahiya kita, giniisgan. Labi na giniisgan kita aton mister, di ba? Giniisgan bali. Di bali maniya ka bali busod. Ginusugal kita it bagahon. Pareho ga ada. Pero depende na lang yan hitlakat hit aton iristorya. Kay nakafocus manggodit at pakiana hit pagtaga ego hit kalalakinan. Okay? Ano't nalakatitim mo na dida. Pwede i-share. Go ahead. Adlaw na ginhimo han Diyos, ako malipayon, diri na masulugon. Ini ang adlaw na ginhimo han Diyos, ako may kadaugan, ngan waray kapirdihan. Hallelujah, hallelujah. Adlaw nga ginhimo han Diyos, ako malipayon, diri na masulugon. Ini ang adlaw nga ginhimo han Diyos, ako may kadaugan, ngan waray kapirdihan. Hallelujah.
Ugyan kapamilya, aton naman family prayer ang kasing-kasing hini nga aton programa. Pero sa kita nga haw hini nga pribilehiyo nga iginhatag ha aton han Ginoo para makatawag ha iya. Amay nga Dios, nagpapasalamat kami ha imo ngan gindadayaw, ginpapahitaas namon an imo ngaran. Salamat han pakaatubang ha imo trono han grasya dida kan Ginoo Hesukristo. Amay nga Dios amon igin papasalamat an sa kasimana nga imo kami inupdan, gintagan han imo tambulig, gin panalipdan, gin protektaran. Buligi kami nga pirmi nga maaada an amon hena-hena ngan kasing-kasing nakatuon ha imo. Ha imo grasya Ginoo, mahimo nga an amon pag tuo, ha imo in magtubo kada adlaw. Ang mga inaatubang namon nga tagsa-tagsa nga mga ayat ha kinabuhi. Natuo kami nga an imo saad. Padayon mo nga igin papa-eksperyensya ha amon nga diri mo kami babayaan, diri mo kami pinababayaan. Diri kami nag-uusaan, inuupdan mo kami. Salamat o Diyos nga pirmi mo kami ginpapahinumdum nga aada kala. Dinala haamon an kinasing-kasing nga pagpasakop, pagtawag ha imo, pakumbaba. Mahimo o Dios nga ikaw an amon maging kusog, ngan maging giya. Makuri man pero didahay mo paghigugma, didahay mo giya. Magiging magaan gihapon. Magiging malangpuson an amon kinabuhi. Mahitutuon nga dahan imo pagburutan Ginoo. Salamat. Pasaylo ala kami hitamon mga pagdemot, pagmahay, usahay, mga pamakiana. Salamat nga kinakarawat mo kami, kung ano man kami, tauhana. Salamat nga imo binubuligan, habot nga hit mga kaluyahan. Amon pagampo o Diyos nga mga takna nga na ikasusurrender, na tatakas, imo kami Ginoo pinahihinumdum nga aada ka. Nga damo ngayan amon angay igpasalamat. Nga diri kami angay pumadara hit mga panhayhay, mga regrets. Ngabot nga hiningatanan o Diyos si ikaw it nagbubuot ngan binubuligan mo kami para kami makasurvive. Thank you nga didahay mo may da kami buhi nga paglaom, nga diri la tubtub hit survival kundi may ada pagdaragan, may ada kataluwasan. Kung ano man anaadi pa amon mga kasing-kasing Ginoo nga diri namon mahigawas, diri namon mayakan. Salamat nga ikaw ang labing nga maaram. Salamat nga imo kami bubuligan. Thank you Father God han amon mga kababayan didto ha Luzon nga lasurbo han bagyo. Salamat Ginoo nga imo hira pinanalipdan ngan padayon mo hira Ginoo nga paaabatan hit imo paghigugma, pinaagi hit amon gobyerno, pinaagi hit mga derudilain nga mga ahensya, mga hintutungdan nga magpapaabot hit bulig ngan ayuda, ngan magpapadayon it kinabuhi
move on, ma-move forward, mabuhat, mabangon tikanghan kalamidad. Thank you, O Lord. Habot nga hini nga mga kakurian, O Dios. Naghihimo kahin paagi nga padayon la kami nga kumaput haimo Ginoo. Diri kami bumuliw kundi rumig-un palugod an amon pagtuong an pagsarig haimo. Ini namon pagampo o Dios. Salamat. In the name of the Lord Jesus Christ we pray. Amen. Anaton oras 31 minutos na nakalabayhan alas 10 kung waray pa senyales. RV? Nagtikang na? Okay, sige. Let's go. Ngadto kitahan. Na loading itong signal. Okay. So, siring na la. Senyales na la kung ada na. Okay. Alalay la kita kay nagkaada problemahan signal. Okay, ato na halawag. Okay. Kaya yun ang medyo kasi dahan-dahanin namin. Meron ang gamit natin ginagawa kapag ganito, may bagyo, humihingi tayo ng tulong sa ibang probinsya na magpadala ng lineman. Nung Typhoon Odette, ganun ang aming ginawa. Marami kaming kinuha na lineman na galing sa ibang probinsya para makatulong. At yun din ang gagawin natin. Siguro kahit sa Southern Luzon, medyo pwede sila magpadala ng mga tao nila para maparami, mapabilis ang proseso. So yun ang aming sinusunod. Ang susunod naman dyan ay yung pag-recover, pag-rehabilitate at saka pag-rebuilding na. Kaya tinitignan na rin namin gaano karami ang damage, ilan yung talagang nasiraan ng bahay, ano yung mga damage dun sa ibang bahay. At magpo-provide din kami ng building materials para naman maitayo ulit at mabalikan. Lahat ng mga nasa evacuation center ay nagbibigyan naman, alagaan naman. Pati na yung mga nawala sa bahay na kung saan lang pumunta ay hinahanap din namin para bigyan ng tulong dahil na-displace nga sila. Kaya yan po ang report lang namin. Kaya kami nandito para tiyakin na maayos ang takbo at magbigay ng instruction para maging maliwanag kung ano yung dapat natin gawin. Mahusay naman ang ating mga disaster response team sa LGU, sa national, at maganda naman ang ugnayan ng national at saka local. Kaya sa palagay ko sa lalong madaling panahon, may babalik na natin lahat ng mga serbisyo na kinakailangan. Dito sa Abra, sa Banggid pa lamang, at saka hindi pa lahat ng barangay ang may kuryente. Kaya ito isang nilalakad. Doon naman sa amin, sa Ilocos Norte, mas grabe pa. 2% pa lang ng kuryente namin ang bumalik. Pero kaya pupuntahan ko mamaya at titingnan natin kung ano yung pwedeng gagawin. So, dahan-dahan, maging maayos, pati pala yung sa communication, meron tayong pinadala rito, yung satellite. Magdadagdag din tayo para maipadala natin dun sa mga malalayo. Kasi sila talagang nangangailangan ng communication para makapag-report sila sa atin kung anong nangyari sa kanila at ano yung pangangailangan nila. So, yun pong sadya namin dito. At kailan ang susunod yung piyesta? March, sige, doon na lang ako pupunta. Siguro pagka ganun, i-schedule na natin para hindi na po pwede pumasok ang bagyo at hindi na maglindol. Maraming salamat. Just take na ako. Maraming salamat po. Ayun na nga po ang naging mensahe ni Apo Presidente Ferdinand R. Marcos. Ngayon naman, they are preparing for yung mga cash assistance beneficiaries na si Apo mismo Presidente
ang magbibigay or mag-aabot nito. Nasa harap din si DSWD Secretary Rex Gatchalian at saka si DSWD Cordillera Administrative Regional Director. Si Apo Leo Quintilia. Kaya ngayon, hinihintay lang yung beneficiary na kunin yung kanyang benepisyo mula sa ating Bueno, siya adton kapartehan na pamahayag naton presidente. Adto ngayon pala hapag kaya na President Ferdinand R. Marcos Jr. Bangged abra. Aton hinbatian kangina nato speech nga mapakadto pala hiya Lawag, Ilocos Norte. So dito pala Bangged abra in nagyayakanan na naton presidente pagpatapod aton mga kababayan didto nga maabot ipanhahatag nga ni mismo yan na PBBM ito nangunguna panhatag mga ayuda. Aton presidente mismo ang mangungunahan distribution dirodilain nga ayuda aton gobyerno ngadtohan mga residente nga apektado Super Typhoon Egay Bangged abra. Aton hibabaruan nga aadahin 46,000 families nga mga 180,000 individuals ang apektado Super Typhoon didto abra pala. So mga assistance nga igahatag aton gobyerno pangungunan aton presidente, mga food packs anon siyahan nga kinahanglan pagkaon, tas may da pa 10,000 pesos cash ipinaagihan DSWD kanan mga nahibangan ira mga pananom didto abra. May ayuda daman tikang DA kon Department of Agriculture, cash assistance tikang Office of the President, ngadahan local government units. Aton hinanamdaman nga pagtikanghan lasurbuhan Super Typhoon Egay naton presidente nagmando na whole of nation approach hapag atubang hadton epekto destruso bagyo kalamidad manduan niya nga tanan nga mga concerned government agencies nga siguruon ang rehabilitasyon nga tanan nga apektado super bagyo. Trenta'y-ocho minutos na nakalabay alas 10. Uy, adi na kita first round na naton texters and viewers break. Wow, aton viewers, ada na hira lovely Charmaine Caraga, Imos Cavite. Ramila Lobederio Ribay, adi kami Ate Ruth naglalaba. Shout out Hadampigan. Mapay nga aga dito, Hadampigan, salamat na mamati ka mo. Iyo upod hapaglaba. Naton FOA o Family on the Air. So shout out kanya na nga bumuhat na para bumulig pagbulyas. Ang chikiting nga nagpapa takasit higda yan kay Sabado. Bakasyon pa daman pa. Ate Yana, bulig na kanda. Nanay, pagbulyas. Blessed morning everyone from Charmaine. Baying Jennifer, maupay nga aga, nakipagkita si Baying Jennifer sa mga kapwa PWD sa Boro Bay Hotel. Nagkanta ka ngayon adinhan iyo program. Baying Jennifer, good. Yehey. Nagsishare hit talent. Ano pa dida? Dominga Kirante,
Ay, ate, nakapanood ako kakulop im live. Pero wara ako comment kay wara kulod. Ngayon. Yeah. Dominga Kirante. Hain kahat. Oh, nagapag-load ka na yan. Thank you. God bless naman. Francis Nielda, kasimple la kahalipot lang i-answer. Ngalaong both. Oh, so gets ko nga ang karagsid ngo ni Francis ay maupay ano opinion hin lalaki nga it kalalakinan sugad haiya nanginginahanglan both han gugma nga han respeto. Thank you, Francis. Oh, bisag galit suga kahalipot basta na-participate ano kay pinamilya taman lain ning istorya. So paano paunan o nahipapakita paghigugma nga respeto. Hala, practical naman, no? Nga dahit, diri lahit lalaki, kundi hindi mo padis. Mababae ka man o malalaki. Ano nga mga sitwasyon? Pero ang pinaka-specific nga dinhi, sitwasyon aton yan na topic, iton nga diri pagpapakaaluhi o diri pagko-correct, diri pagsasaway. Hit kan mister kung aada ha kadamaan. Ano tiyo experience nga sinaway niyo hi mister ha kadamaan nga ano ang iya reaksyon? Nag-away ka mo? Uy, adi main nga kan sisteret. Ay sisteret nasing hiya. Mag-upod talaga iton gugma ngan respeto. O, diba? Di akit di mariwa talaga kay ba ini nga sisteret kung gugma na lang ngan respeto giura-urahin na gaano. Ura-ura nagadlait sisteret baby. Diri bumihib iti bihib dapat. Ano mamati? Ada. Okay, may dako chichi. Marites, ani kita marites. Ini nga pagtaga-respeto ba? Hadtohan early part han amon marriage. It nga, usa pala anang baby pala, Erika. Usa pala hiya. Brown out pa, good. Nailiw ka, wara uuli pa. Basta nga panuroy ko. Naitultulan, nakatakabong. Nakatakabong. Katapos ba? Naobserbaran ko. Ditohan tupad nga cottage. May na dito mga chicks. Ba. Pero di mata siya na kun baga ginparatan diri siya. Pinaratag kay aniya mga kasangkayan, mga kaharampang. Pero kingin inuwat, mahira mga gininakan nga baga warak tagus siya. Baka nag-isuga ka. Napag-iisugit Dolores nun. Didihan ilarom, may da ko inabat nga mga botilya. Basta kay akon it ginintok ko ando nga botilya. Kipi gadlaan ay. Inadong mapagyinakan. Nasing kasi anak ko na di ba akin uwat nga pagyinakanan akin pauwat-uwat. Maram gaak. Para bakit na hinanabo? Ako nga klasin tao, mahuyo laak. Pero dere karagsid nga tanga. Kabakay di nagyayakan. Mara bakit na hinanabo? Nga daya na. Nga daya na. Nga daya na. Ito nga daya na. Dere ti unong hitak asawa. Dere kay. Very good boy. Ang titi na. Pareho lang hikitalit nagahampang yan na. Sister at baby. At lugok na kachika. Thumbs up ko no, thumbs up. Bauti kang hadtog, hadlo kinahiraak. Niya mga barkada. Largo nira kinilal ang Dolores nun.
Dominga Kirante, respeto at gugma pareho na sa inyong dalawa dapat. Yan. Thanks, Dominga. Ang tere, ano man, thank you ang papuso. Share ko naman dida. Bayang Jennifer, thank you. Han hugs. Good morning, Jocelyn Meneses Dukulan. Thanks sa mga amen, ang hudtere, Charmaine. Adi naman ni Vivincio Gapate. Good morning, te. Watching gihapon from Balik-Balik Sampaloc, Manila. Kumusta? Aw, nangungumusta ka? Didi atan maupay tat panahon, madalamdumla. Oh, adihin answer ni Vivincio Gapate. Boss naman, respect and love, kinahanglan hit lalaki. Takay hala, sige. Kay asya man it iyo iginduduan, both respect and love are needed by men. So kami da mga women, ha? Tagi mo kami niyo hin respeto ngan gugma. Padisait niyo dapat. Titinaway ang udtiri. Uy, Ate Marilyn Reyes, di ko no nagtitinawa kay Ate Ruth. Thank you, Ate Marilyn. Hala, may ada ko pa di kinita. Christina Francisco, thank you mga papuso. Good morning at hello Bugas from Christina Francisco. Sugad man, good morning Grace Akla. Hello. Okay, aton pamatian yan na ang kanta dida, Engineer RV ni Kuya Eking Agda Amos. Mapay nga Kuya Eking. Yan, haimo family. Okay, take it away, RV. Ano lang, Kuya Eking kanta. Anhingyap ko, O Diyos, kung hain ka at tumangliwat ako. Magpapabilin ha presensya mo, inin kinabuhi ko. Ikaw, O Diyos, ang akong paglao, hangatan ng aking nahanglan. Waray ibang asugad hain mo kagamhanan. Ako magpapabili, hain mo Ginoo, punuhin kalipay, hain mo presensya, ug himbayan, palibuthan imo trono. Hingap ko ikaw, hingap ko ikaw, O Diyos. Ikaw, O Diyos, ang akong paglao, hangatan ng aking nahanglan. Waray ibang asugad hain mo kagamhanan. O Diyos ko, ikaw laan na kong puso, hakit ang buhi ko, habutlan kakurian ko.
Salamat Kuya Eking Amos. Agda, han imo pahalipay para haamon imo mga kapamilya. Yan na nga Sabado. May dapat kita 9 minutos, sugsa mag alas 11. Oo nga din na makitahan natin mga ka-chat. Uy, kahagla ba, Didi? Para hak talaga. Wow! Kala ba siya? Adi nga urusan ko ini na. Thank you, Anghod. Niyan ko na lang ang ngarani, kahamang ko basaha. Para hag talaga respeto. Over love. Diri makakaunit nga gugma siring hininga aton kapatid. Lalo na alam mo na di ka naman inirerespeto ng partner mo. Bistado na nga, abay, atatapang pa. Ginagian inim angod. Para ilihis ang trabaho niya. Bistado na nga kuno abay ang tatapang pa. Ha? Para ilihis lang ang trabaho niya. Sa una, kahit di mo masyadong mahal ang isang tao, pero nag-e-effort naman, aada kitaan mo pagrespeto. Aw, ambot ko no. Sabay bawi Basta para hak respeto is the key. Good morning to all. Sangkay Maylin, kuno haing ka na dapit, hirot. Uy, kasweet naman nga magsangkay. Thank you! Sinurprise aknim talaga yan Anghod, tere. So, respeto, bisa wara gagma. Mapupusuan ko kay talagsahan lain hi Anghod tere mag-share. Ari na may Ate Mirna. Happy FOA Saturday edition, Ate Ruth and Engineer RV. Hi, late ak mag-tune in. Aada ka naman ngayon, waray tuloy pakabatihan prayer ngan topic. Sige late. Okay, adi na niya. Para haak, mas mamaupay ko kung irerespeto ak. Kay kung may da na respeto, aada na ang gugma. Kay, may da mahigugma nga waray pagrespeto haim. Sugad na lahan imo iyo ipinabati nga dapat kung may da nimtatsar, ayaw pagmugo, hit iya mali haharap ng ibang tao. Hulata nga dahit iyo pakauli. Bilang respeto, hit imo partner. Yan. Dialogue kangina nira Richard Pun and Maricar Reyes Pun. Thank you, Ate Mirna. So, asya mga explikasyon niyo nakaklaro nga respeto bisan wara gugma. Iton ba nga romantic love? Mas maupay nala kung irerespeto kita. Kumo tao, kumo tao. O imo padis. It nga romantic love kay napapas mang gihap. Daya ka hapaglabay hit panahon in medyo di naman di pasuing nga romantic love. Pero kung nangingibabaw at pagrespeto, maupay at pag-upad, maupay tiyo samahan. Thank you, Ate Mirna. O ano na masisiring kan imo anak tere? Hala, ano imo masisiring Ate Mirna? Han iya, igin share yan na surprise ako. Inalasan kita, kaupay, han iya igin istorya. Adi na mahidam Arlene. Kaupay kung tahit topic ko na batiak, pero sige la, tagabasa na la didi nga side hiti yung mga sharing. Wara load adahi idam Arlene. And yes, Lord, amen. Siring ni Ate Mirna, dan aton short prayer. Thank you, Lord. Nahiabot akang prayer. Itak pinakamaupay nga parte, hit FOA. Maupay nga aga, hangatanan, happy FOA from Idam Arlene, han kan Teros, kan Avid. Kay
kay siring ni Ate Mirna, bisan kagahit diri na bati, kay kami nalait mabati hit imo sharing hini nga mga topic. Aw, para ini kan baying Arlene. It sharing basahan nala, ha? Sige anak Arlene, pag-share na for the benefit hit mga listeners and viewers. Hindi kahit maaaghat kan Ate Mirna pag ano ha imo, pag-encourage ha imo nga mag-share. Idam Arlene, go ra. Share na. Ada hisangkay hatakluban. Oh, ada na takluban ang hud atod mainin. Ti Padulores. Hello.